Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, yua ƀôn sang khăp ih hăng tơlơi mơdah. Tơlơi yet lĕ, ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta lĕ, ruă ruê yua ră anai lĕ. Ta lu tui kơ mơi dŏ ƀơi rup anai, mđung brơi kơ ană ƀôn sang ta kiăng ta thâo krăn kơ bruă mă, laih tơlơi đaŏ. Anŭn sĭt nik, kâo khăp pap abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi kâo pơhiăp, tơlơi ƀu djơ̆ kâo pơtô, ƀôdah pơhrăm abih bang ƀing thâo hluh ôh. Ră anai kâo pơhiăp anai lĕ brơi ƀing ƀu thâo hluh ôh. Lĕ brơi ƀing tŭ ngă asâo Yuan. Brơi tŭ tui gưt kiăng bruă kơnuk kơna Yuan brơi jao kơ ñu. Anŭn kâo pơhiăp anai. Ƀu djơ̆ kâo pơhiăp pơtŭm klŭm ayŏng adơi ƀôn sang đa met wa, đa khua mơduôn, đa hmâo tơlơi thâo, đa rư̆ hrăm lŭm ta, đa ih hrăm anŭn bơni abih bang. Ră anai lĕ kâo pơđung anai lĕ pơhiăp tơlơi mơ̆ng lĕ djơ̆ ƀơi kơ pơhiăp Ơi Adai lĕ yua dah lu ƀing ñu iâu mŭt akŏ Yuan ñu khăng ñu ƀu thâo krăn ôh tơlơi đaŏ hiư̆m jing. Ñu kăn thâo ƀuh lĕ kơ ñu pô kơ̆t ñu jing. Laih dơ̆ng tơlơi đaŏ ñu mơtlaih mơ̆. Yua anŭn akŏ ñu lĕ kâo mơi kiăng ruă ruê anŭn lĕ, hră Mathiơ črăn lĕ ƀơi črăn 7, ih lŏ mă mơ̆ng lĕ 7, črăn 7, črăn truh 13, truh 14, hiư̆m pă ñu. Anŭn kơ tơlơi tŭm klŭm kâo mơi kiăng ră tơlơi biă met wa, kâo khăp pap abih bang ană tring Dega ta lĕ mă mơ̆ng tơlơi anai yơh, ta čruk jơlan, ta pơhil tơdruă, pơkah phung, đa lĕ tơlơi đaŏ anai ta mơ̆, tơlơi đaŏ dih anŭn tlaih mơ̆, mơ̆. Tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Anŭn kah ñu mơtlaih kơ ta, ta pôl ta kiăng klĕ pơ sang kâo hmâo tŭ biă met wa. Ih rơbat djơ̆ jơlan, jơlan klĕ pơ sang, ñu truh pơ sang yơh. Ƀu tơdah jơlan ih rơbat mơ̆ ƀu djơ̆ ôh, jơlan nao pơ sang ta ñu truh pơ sang mơ̆ ƀu djơ̆ ôh, ñu kơnơ̆ng nao kơ tơlơi răm rai yơh. Tăp năng nao kơdâo mơ̆ng hlung čroh tơlăm, tăp năng nao kơdâo pơ ia, tăp năng nao tơl čư̆ čan anai yơh. Ih ƀu thâo. Yua anŭn hă anai tơlơi đaŏ kơnơ̆ng ha sa Ơi Adai. Tơlơi đaŏ lu tơlơi đaŏ lŏn ala anai. Ƀu djơ̆ ta lĕ mŭt tơlơi đaŏ anai, tơlơi đaŏ adih yơh, tui ta lĕ Yuan pia quan điểm ta pô ta thâo krăn Ơi Adai hmâo sĭt ta pô ih ta thâo. Ih ƀuh tơlơi đaŏ anai. Pô adih lĕ Tin Lành, pô adih lĕ Tin Lành. Pơ đa Tin Lành đa kơ̆t ñu tŭm, Tin Lành kơ prăk hmâo mơ̆, ih ƀuh mơ̆. Anai lu mơnuih ană ƀôn sang đa ngă, ya janh tui kâo hmư̆, met wa ană ƀôn sang ta đĕ. Ră ruai kâo či tlao mơ̆. Đa mơ̆ dua rơma boh ƀôn sang sa čô mục sư. Đa dua boh ƀôn sang sa čô mục sư mơ̆. Ih ƀuh yơh. Yua hơget lĕ ñu pơkơtưn mục sư, anŭn lĕ jing kơ prăk met wa. Anai ñu mơi pơthai lĕ hmâo pha ria lĕ mơ̆ kâo ƀuh. Ră anai pơkơtưn yơh. Wơ̆t pơ Việt Nam ka ƀu lĕ Việt Nam dŏ ƀơi plă tơngan ƀai jai. Pơ dŏ pơ Mi đĕ ƀai jai yơh. Yua anŭn tơlơi pơhrăm kâo lĕ rĭm čô brơi ta thâo ta lăng. Tơlơi đaŏ ta lĕ ƀu djơ̆ ngă mục sư ôh ta tlaih. Tơlơi đaŏ pô hlơi thâo krăn Ơi Adai pô anŭn tlaih yơh. Anŭn tơlơi anai kâo mơi kiăng ruă ruai biă, tơlơi pơhiăp anai ñu lĕ không phải mọi tôn giáo đều được Đức Chúa Trời chấp nhận. Ih ƀuh mơ̆. Ƀu djơ̆ abih bang tơlơi đaŏ Ơi Adai tŭ jum ôh. Yua hơget ñu kiăng lĕ anŭn. Anŭn ñu lĕ anai, nhiều người tin rằng các tôn giáo là những con đường khác nhau nhưng đều dẫn đến Đức Chúa Trời. Điều đó có đúng không? Anai hră Mathiơ hŏ. Kơ tơlơi anai brơi ih thâo krăn ruă ruai. Črăn 7, jơlan 13 ñu lĕ. Mŭt bĕ ƀơi amăng jang kơniă, yua kơ amăng jang hluai, laih anŭn jơlan prŏng ba nao kơ tơlơi răm rai. Anŭn ta dŏ đa hơnai ta ƀuh yơh. Anŭn kâo kiăng tlaih čun biă ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta abih bang bruă ta ƀuh ră anai lĕ ta dŏ lŏn čar Việt Nam ĕh. Ta dŏ plă tơngan ta lĕ anŭn tui ƀing Yuan ñu pơkŏ. Laih dơ̆ng hơnai Yuan ñu ƀu ngă ôh kơ jơlan, ñu brơi tăng ta pô mơ̆, pơngă tăng ta pô. Nao bĕ tơlơi đaŏ kơ hơnai lĕ arăng hmâo tơlơi rơngai. Tơlơi đaŏ kơ hơnai lĕ hmâo sang jơnum, tơlơi đaŏ kơ hơnai lĕ arăng brơi prăk. Ih ƀuh yơh. Yua hơget tui anŭn lĕ. Anŭn ơ ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ih thâo pơñen. Tơlơi đaŏ arăng brơi, tơlơi đaŏ kơnuk kơna tŭ jum, tơlơi đaŏ kơnuk kơna Yuan suang, tơlơi đaŏ kơnuk kơna hŏk ăt, tơlơi đaŏ anŭn ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Yua anŭn ñu lĕ amăng jang hung anŭn met wa. Anŭn lu mơnuih lĕ tơ ruă ruai ta, lu mơnuih ruă ruai ñu lĕ anai. Abih bang mơnuih ta pơmĭn lĕ đaŏ Ơi Adai tlaih, ăt ta nao Ơi Adai soh. Ƀu djơ̆ nao Ơi Adai ôh. Ăt ta glĕ mơ̆n tơpul ta lĕ ha boh sang ñu nao pơ hma, ñu glĕ mơ̆n. Ñu lĕ ñu glĕ pơ sang mơ̆n, samơ̆ jơlan ñu rơbat, ƀu djơ̆ pơ sang ñu rơbat anai, rơbat ñu kơdâo pơ ia jơlan ñu. Ƀôdah ta črâo kơdâo mă črâo dih. Anŭn yơh tơlơi kâo ruă ruê ayŏng adơi ƀôn sang ƀing ih anăm čruk jơlan ôh, khăp pap abih bang ih anăm čruk jơlan ôh lĕ kâo hiăp abih bang ană ƀôn sang Dêga ta. Tơlơi anai kâo pơhiăp lĕ hlơi ƀing hiăp kiaŏ tơlơi đaŏ Yuan. Hlơi tơlơi hiăp ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai. Ñu lĕ đaŏ anŭn tŭ, đaŏ anŭn tŭ, anŭn tlaih mơ̆. Ăt tŭ hmâo Ơi Adai mơ̆. Tơpul ta ră anai ta kiăng glaĭ tui mơi dŏ pơ Thái anŭn lu jơlan rơbat. Đa rơbat nao pơ ia, đa rơbat nao pơ čư̆, đa rơbat nao mă bruă. Tơdah ih rơbat kiăng, ih kiăng rơbat anŭn ih khŏm thâo krăn jơlan sang ih glaĭ truh yơh. Pơ tơdah ih kiăng glaĭ mă ih ƀu thâo jơlan sang ih rơbat nao jơlan nao hma ñu djơ̆ mơ̆. Ñu či nao pơtlĕ pơ hma dih ñu nao. Ñu ƀu nao ôh pơ sang. Mơsĕ anŭn mơ̆ tơlơi hơdip kơ ană ră anai mĕt wa. Anŭn lu mơnuih. Ta đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai lah thâo ta lah. Ñu thâo mơ̆. Ta gah asar anai ta ƀu dưi krŏng ôh, anŭn ñu đaŏ kơ kơ bĕ. Ñu thâo mă hmâo mơ̆ tơlơi pơmĭn ta pơdih, ñu thâo, ƀu djơ̆. Ih lĕ djơ̆ yơh Ơi Adai. Yuan ñu ƀu thâo ôh tơlơi pơmĭn ih pơdih, ñu thâo kơ bruă ih ngă. Anŭn asar ih anai lĕ, mơ̆ tŭ ñu ih đĭ đĭ rơdêh ƀơi rơdêh ñu. Ih đĭ ƀơi rơdêh ñu hiư̆m pă. Ñu pơgiăng ih pă ñu kơdâo mơ̆ čô ih kơdâo tui. Ñu črâo kơdâo mơ̆ ia ih kơdâo tui. Anŭn tơlơi đaŏ Yuan ƀu yơh. Ih lĕ ih đaŏ Ơi Adai ih lĕ samơ̆ drơi jăn ih nao mŭt kah. Kơ tơlơi hơdip, kơ ñu ngă kiă kriê. Kơ tơlơi mơñum ƀơ̆ng, tơlơi kơkuh rup trah, anai yơh. Ih či nao tơlơi rai yơh. Yua dah Ơi Adai ñu pơtlaih lĕ ƀu djơ̆ pơtlaih kơ bơngăt ôh. Ñu pơtlaih hiư̆m pă ñu pơtlaih, ñu pơtlaih mơ̆ng asar truh pơ bơngăt. Yua hơget kơ mơi kiăng ruă ruê anŭn mĕt wa. Tơdah anai lĕ Ơi Adai pơtlaih pơ bơngăt. Tơkơt tơ kiăng đaŏ. Djai mă. Ơi Adai pơtlaih mă bơngăt dih anai yơh. Tơdah ta pơmĭn sĭt tơ anŭn. Ta lĕ Ơi Adai ñu pơtlaih bơngăt kâo lah kâo mơ̆ng kâo đaŏ, tơlơi đe, kơ anai asar kâo ngă čar mơ̆ tơlơi pơyut mơ̆, mơñum ƀơ̆ng tơ mơ̆, tơlơi dŏp tơ mơ̆, lum ta soh sat tơ mơ̆, bơngăt kâo Ơi Adai pơtlaih mơ̆. Soh abih mĕt wa. Yua anŭn Jrai New Free anai, kơ tơlơi mơtô, mơtô, tơlơi tlăng ruă ruê, kơ ană ƀôn sang ƀing ƀu thâo hluh anŭn, brơi tơ ih pơñen glaĭ, abih bang tơlơi pơhiăp kơ mơi anai. Tơdah kâo ruă ruê ka ƀu găl, ka ƀu djơ̆ ôh, brơi ih sem lăng glaĭ. Yua hơget arăng pơhiăp amăng jang hung, amăng jang kơnĕ. Yua hơget arăng lĕ đaŏ lŏn ala, Ơi Adai hil nač. Yua hơget lu mơnuih ƀơi lŏn ala anai, ƀu nao ôh kơ tơlơi kơnăp tap, ñu nao kơ tơlơi mdrŏng sah, nao kơ tơlơi hưp ham, nao tơlơi pơyum dai, nao lum ta pơkŏn. Anŭn yơh. Samơ̆ ta dŏ lĕ djơ̆ mơ̆, đaŏ anŭn tŭ, dŏ tŭ, ăt hmâo Ơi Adai hmâo. Đaŏ, lu tơlơi đaŏ. Tin Lành, Ơi Adai mơ̆. Công giáo, Ơi Adai mơ̆. Ñu lĕ mơ̆ yơh. Laih dơ̆ng Phật giáo, Ơi Adai mơ̆, Ơi Adai ñu kơ, Ơi Adai Phật ñu, Ơi Adai mơ̆ ñu yơh, Bồ Tát ñu anŭn, ƀu yơh. Anŭn tơlơi anai lĕ kâo ƀu kiăng hiăp ôh, ƀu kiăng lĕ ôh kơ tơlơi đaŏ, ƀôdah pô anai, ƀu tlaih pô anai, ƀu tlaih. Abih bang bruă brơi ta thâo krăn. Sang ƀơi, plơi ƀơi ta khŏm glaĭ sang ta anŭn. Tui kâo pô plơi Rơbai, kâo khŏm glaĭ plơi Rơbai mơ̆. Pơ sang kơ pă plơi Rơbai dih. Pơ kâo anai glaĭ hĭ rơbat anai dah gah Dak Lak ñu djơ̆ mơ̆. Ñu ƀu djơ̆ sang kâo ôh anŭn. Kâo hmâo tŭ anŭn. Mĕt wa. Anŭn tơlơi đaŏ ta rĭm čô ta khŏm thâo krăn. Yua dah đa lĕ, tơña kơ mơi. Hiư̆m pă lĕ Công giáo Tin Lành. Ƀơi Ơi Adai sĭt. Yua anŭn yơh ayŏng adơi mĕt wa, kơ tơlơi ruă ruê Công giáo Tin Lành lĕ kơ ñu ƀu hmâo Ơi Adai sa lôč sa Ơi Adai đôč. Tơdah ih lăng kơ lĕ hră Tân Ước, Cựu Ước. Ñu hrŏm đôč mĕt wa. Đa ñu čih ngia ƀơ̆ng, đa ñu ngia đen. Đa ñu čih pơđah, đa ñu čih ñu mơdăp biă pơwang glai, ta hiăp pơwang glai, ñu yua ngia đen, ñu pơwang čih pơwang glai. Samơ̆ Tân Ước, Cựu Ước ñu sa đôč. Pơ tơlơi đaŏ phŭn hlâo, mơ̆ng pă ñu kơbiă hmâo pơ tơlơi đaŏ phŭn hlâo anŭn mơ̆ng ƀơi. Tơlơi đaŏ mơ̆ng phŭn hlâo anŭn yua Công giáo La Mã, tức là gah Công giáo anai. Anŭn Công giáo La Mã anai, mơnuih rơnŭk đưm dih yap anŭn ƀing rơgơi kơnuk kơna ƀing mơnuih Pharisi. Ƀơi anŭn. Laih dơ̆ng mă mơ̆n anŭn dŭm rơbâo thŭn dơ̆ng, dŭm rơtuh thŭn dơ̆ng lĕ, dŭm rơtuh thŭn lĕ, ta ƀuh hiư̆m pă. Mă mơ̆ng pă ñu hmâo Tin Lành. Anai tơbiă Tin Lành anai. Jing tơbiă Tin Lành anai lĕ jing pô khua pơtô mục sư. Ñu lĕ mơnuih Đức ti Malater. Pô Malater anai lĕ ñu lăng lĕ tơlơi đaŏ, gah tơlơi khŏp Công giáo anŭn. Ti Malater anai pă. Ñu lăng lĕ lăm sa čô đaŏ anai lĕ ñu tui blơi thê. Ñu hmâo thẻ ñu lăm hơčô ñu blơi thẻ tui tlaih abih sang. Anŭn anai mơnuih Đức anŭn lĕ ñu lăng ƀu găl pô ƀai ƀơ̆ng pô anŭn trơi mơ̆ng anŭn ñu tơbiă đuaĭ. Mơ̆ng anŭn rơnŭk anŭn pơblah ngă djai lu pơmă. Anŭn tơdah ih kiăng thâo pơñen, ƀuh pơklă mĕt wa, ih lăng mơ̆ng lịch sử Kinh Thánh, ih ƀuh yơh. Yua hơget ñu hmâo Công giáo Tin Lành anai. Tin Lành Công giáo lĕ lŏ. Anŭn. Kiăng ta kơ ƀuh, ta anŭn mĕt wa. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ah, kơ tơlơi čun biă, kâo khăp pap abih bang mĕt wa, kâo ruă ruê anŭn lĕ, ƀu djơ̆ kâo ană mơ̆n, tăp năng ană čô tơ ih, tăp năng ană biă tơ ih, tơlơi đaŏ. Lĕ ƀu djơ̆ abih bang tơlơi đaŏ tlaih ôh. Pô hlơi thâo krăn tơlơi đaŏ pô anŭn ñu tlaih. Pô ƀai thâo huă pô anŭn ñu trơi. Anŭn yơh pô huă ƀơ̆ng añăm, pô mơ̆ tŭ pô huă asơi. Pô huă asơi ñu thâo krăn asơi mơ̆n. Pô ƀơ̆ng añăm ñu thâo mưn añăm mơ̆n. Anŭn yơh tơlơi đaŏ kơ ta ră anai hmâo phara ôh. Anŭn akŏ ñu čih anŭn lĕ ñu yap. Ñu yap anai không phải mọi tôn giáo đều được Đức Chúa Trời chấp nhận. Ƀuh yơh, yua hơget kiăng lĕ anŭn abih bang tơlơi đaŏ, ƀu djơ̆ Ơi Adai tŭ ư ôh. Ơi Adai tŭ ư pô hlơi ngă tui, laih thâo krăn Ơi Adai, pô anŭn Ơi Adai tŭ jum. Yua dah hră kơ Mathiơ, ta ƀuh laih, črăn 7, jơlan 13 truh jơlan 14. Jơlan 13 anai ñu lĕ, mŭt bĕ ƀơi amăng jang kơnă, yua kơ amăng jang hluai, laih anŭn jơlan prŏng, ba nao kơ tơlơi răm rai. Laih anŭn, hmâo lu mơnuih mŭt ƀơi anŭn, ih ƀuh ră anai lu mơnuih. Tui ană lŏn sang ƀôn sang đe hê ka Yuan ñu hŏk tăm. Pơgŏ abih bang ană ƀôn sang ta mŭt sang jơnum Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Laih dơ̆ng jơlan 14 kơ ñu lĕ. Samơ̆ amăng jang kơnă laih anŭn jơlan anet ba nao kơ tơlơi hơdip laih anŭn ba mơnuih dưi ƀuh yôm hăng tơlơi rơngai. Mơ̆ng ƀai. Mơsĕ anŭn mơ̆ kơ tơlơi tlaih čun mĕt wa ah, kâo khăp pap abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, kâo mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi, mơi ruă ruê tơ anŭn. Mơ̆ ră tơlơi kâo pơhiăp anŭn lĕ ƀu djơ̆ kâo pơtô kơ ƀing thâo ôh. Ƀu djơ̆ kâo pơhiăp ñik kơ ƀing rơgơi ôh, ră anai kâo pơhiăp anŭn lĕ ƀing mơnuih tơ mă bruă kơnuk Yuan. Ƀing ñu dŏ lĕ luh laih kơ Yuan plư kơ ñu. Ñu kiăng plư kơ ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta mŭt tui kơ ñu mơ̆n. Anai ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free bơni ƀôn sang khăp ih hŏ, ih lăng video. Tơdah kâo mơi ruă ruê ka ƀu djơ̆ ôh, hră anai mơi ruê ƀu djơ̆ ôh, hră Mathiơ ƀu hmâo ôh anai lĕ. Ih bình luận kơ lĕ mơi tơña kơ lĕ mơi, mơi lĕ kơ lĕ ih ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih. Bơni abih bang.